Tha mi a' smaoineachadh gu bheil a' Ghàidhlig cudromach gu Alba. Bha Gàidhlig aig mo sheanmhair ach chan eil Gàidhlig aig mo phàrantan. Nuair a bha mi òg, bhiodh mo sheanmhair a' bruidhinn agus a' seinn sa Ghàidhlig rium. Agus a-nis, tha mi ag iarraidh Gàidhlig ionnsachadh. Is mise Gordon agus tha beagan Gàidhlig agam. Tha mi ag iarraidh cofaidh, tha am pathadh orm. Seo am borradh no bruth. Ach tha am borradh ann an Càrlabhagh nas motha. Ghabh mi cuairt anns a' choille. Halò, madainn mhath, fàilte air ais gu Beagan Gàidhlig. Ciamar a tha thu? Fhreagairt. Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Tha mi a' coiseachd ann an Srath Fheur. Well, Srath Fheur gu 484. Tha i grianach agus blàth an-diugh. Ciamar a tha an t-sìde fhèin? Tha e cho trang an seo an-diugh. Cha robh fios agam gun robh ruith ann. Seo an taigh-òsta, 's e 484 a th' air. Ò, tha an t-acras orm, tha iad a' coimhead cho blasta. 'S e latha brèagha a th' ann, ach tha mi cho teth a-nis. Woo! Tha mi a' faireachdainn beagan sgìth an-diugh. Feumaidh mi snàmh, tha e glè dheth. Balach math. Tapadh leibh agus mar sin leibh.